korvpalliklubi Ito peatreener Priit Sternhoff. Lõppeval nädalavahetusel pidas Ito nii-öelda mängude maratoni, et nii laupäeval kui pühapäeval oli mäng, kõigepealt siis eile Võõrsil Pärnuga ja täna kodus Valga Maxima Moritsaga. Et kuidas võtad need kaks mängu kokku lühidalt? Väike kartus oli sees, et kuidas me need kaks päeva järjest vastu peame sellised asendud, aga täna oli mängu küll ja tuleb ka meestega rahul olla. Võitlesid lõpuni ja väikesed võimalused, mille isegi siin viimasel veerandil tekkisid, aga kahjuks jääb seda kogemust veidi napiks, et sellised olukorrad, kus on vaja nagu kindlalt ära teha, jäävad kahjuks kasutamata veel. Et ta annab nagu julgust ja edesekindlust ka, et poiste füüsiline vorm tundub päris hea olevat, kui suudavad kaks mängu niimoodi järjestikustel päevadel vastu pidada. No nüüd seda füüsilist vormi heaks nimetada ei saa, aga eks see peab selle hooaja käigus kindlasti paranema. Sest et jääme kehalise võimekuse poolest, kus korvealuse võitluses hätta ja see on nagu üks selline nõrgemaid kohti. Kui nüüd võrrelda kahte mängu Valgaga, et esimene mäng oli oktoobris Võõrsil ja täna siis teine mängu Valgaga kodus, et esimene mäng jättis nagu algusest peale lootusetu mulje, et ei saanud kuidagi mängu käima ja kui lõpuks saadi, siis oli juba hilja, et täna oli mängupilt hoopis teine, et kuidas neid kahte Valgaga mängu võrdled? Üks kodumäng on ikka lihtsam, aga meie selline väike häda ongi selles, et mängu alguses nagu ei suuda nagu enesekindlalt seda mängu alustada, jätame head võimalused kasutamata ja kui nii-öelda mäng hakkab meie jaoks, kui me oleme jälle 6-8-10 punkti kaotusseisus, et siis nagu suudame ennast mobiliseerida. Kui me suudaksime kohe esimestest minutitest nagu mängu tasavägisena hoida, et siis on kindlasti meil mingitki võimalused mängu lõpus. Et vähemalt teiste kodumängudega võrreldes ei olnud täna seda kolmanda veerandi seda musta auku nii-öelda, mis eelmistes kõikides mängudes praktiliselt on olnud, et kas see tähendab, et on midagi nagu hakatud teistmoodi tegema või on sellest aagast lahti saamas võistkond? Päris nii ei saa öelda, et meil on kolmandal veerandil jääme korras 17 punktiga kaotusseisu, et see kolmanda veerandi algus on nii nagu mängu alguski on meil nagu selline murekoht, et kolmanda veerandi lõpp, neljas veerand oli täitsa tore, et võib rahule jääda. Järgmine mäng on siis taas kodumäng nädala pärast Rapla Tükoga. Et mida ootad sellelt mängult? Esimese mängu teatavasti Rapla vastu õnnestus võita. Rapla viimased mängud siin järjest võitmine on kindlasti tõusulainel, et iga kerge olema ei saa. Aga eks me anname oma parima ja loodame ikkagi väärikalt mängida, et rahvas ikka saali tuleks nüüd vaatama. Kui sa nüüd natukene saladuse katet kergitad, et üks küsimus ilmselt, mis huvitab Hito fänne ja poolehoidjaid, et kas nädala pärast on võimalus näha ka Edward Trummi ja Siim Lauri uuesti väljakul? Või on sellest veel vara rääkida? Ma arvan, et see selgub kuskil nädala teises pooles, kas nad on mänguvõimelised. Hetkeseisuga nad ei saa 100% mängida ja ei ole mõtet mängida lõhkuma ka. Aga igal juhul hoiame pöialt, et näeksime neid võimalikult kiiresti tagasi väljakul. Loodame. Suur aitäh!